Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ klei Êđê Đê dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, war Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, alum kơ diih ksiêm mĭn klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei mâo kŏ Klei Bi Mni Sĭt, mă hlăm trăn Klei Aê Diê Blŭ Kôrantô 2 kdrêč 7 êlan 12 truh êlan 16, čiăng mñă kơ drei jing anak mơ̆ng Pô Sĭt Nik, amâo dưi blŭ klei soh ôh. Snăn wăt tơdah kâo čih leh kơ diih, kâo čih amâo djŏ ôh kyua pô ngă soh anăn, kăn djŏ rei kyua pô arăng bi msoh leh, ƀiădah čiăng kơ klei sĭt suôr diih, kyua hmei dưi bi êdah kơ phung diih ti anăp Aê Diê. Kyuanăn hmei mâo klei bi juh leh. Leh anăn êbeh kơ klei bi juh hmei pô, hmei mơak lu hĭn kyua klei Y-Tit mơak. Kyua jih jang diih, ai tiê ñu dôk êđăp ênang leh. Tơdah kâo bi mni leh kơ kâo pô kyua diih ti anăp ñu, kâo amâo mâo klei hêñ ôh; ƀiădah msĕ si jih jang klei hmei blŭ leh kơ diih jing sĭt, msĕ snăn mơh klei hmei bi mni kơ diih ti anăp Y-Tit bi êdah leh jing sĭt. Snăn ñu khăp kơ diih lu hĭn, êjai ñu hdơr kơ klei jih jang diih gưt asăp, leh anăn klei diih jum ñu hŏng klei huĭ leh anăn klei ktư̆ asei mlei. Kâo mơak kyuadah kâo dưi knang sĭt kơ diih hlăm djăp mta klei. Êlan kliăng kơ klei hriăm hruê anei čih hlăm hdruôm hră Kôrantô 2 kdrêč 7 êlan 14: Tơdah kâo bi mni leh kơ kâo pô kyua diih ti anăp ñu, kâo amâo mâo klei hêñ ôh; ƀiădah msĕ si jih jang klei hmei blŭ leh kơ diih jing sĭt, msĕ snăn mơh klei hmei bi mni kơ diih ti anăp Y-Tit bi êdah leh jing sĭt. Klei êmuh ksiêm mĭn: Ya Klei Aê Diê Blŭ brei thâo kơ Y-Tit? Si ai tiê Y-Tit mđing dlăng kơ phung đăo Kôrantô? Mơ̆ng klei Y-Tit hưn, ya klei khua ƀĭng kna Y-Pôl thâo kơ boh klei Sang Aê Diê Kôrantô? Ya klei hriăm drei mâo mơ̆ng klei khua ƀĭng kna Y-Pôl bi mni sĭt kơ Sang Aê Diê Kôrantô? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, trăn Klei Aê Diê Blŭ anei mñă lu kơ Y-Tit. Ñu jing mnuih siă suôr hlăm gưl khua ƀĭng kna Y-Pôl hiu hưn klei đăo. Mơ̆ng klei khua ƀĭng kna Y-Pôl hưn mthâo hlăm hră ñu čih, drei thâo Y-Tit jing mnuih Grĕk Galati 2:1-3. Ñu đăo kơ Aê Diê mơ̆ng khua ƀĭng kna Y-Pôl leh anăn mâo khua ƀĭng kna iêô jing anak kâo sĭt hlăm klei drei đăo Y-Tit 1:14. Y-Tit jing pô bi ala kơ khua ƀĭng kna Y-Pôl ba kơ Sang Aê Diê Kôrantô hră ñu čih tal sa kơ digơ̆. Leh anăn ăt Y-Tit jing pô kăp dlăng si klei phung đăo Kôrantô ngă, leh diñu mă hră tal sa anăn, leh anăn bi kčah bi tuôm hŏng khua ƀĭng kna Y-Pôl lŏ hưn boh tŭ. Klei mơak Y-Tit hưn kơ khua ƀĭng kna Y-Pôl leh Y-Tit ƀuh klei bi mlih ai tiê gưt asăp phung đăo Kôrantô leh anăn klei phung ƀuôn sang Aê Diê tinei jum phung mă bruă kơ Aê Diê hŏng phung khua kiă kriê hlăm klei hdĭp mngăt diñu, jing phung khua ƀĭng kna Y-Pôl tiŏ nao êlan 13, êlan 15. Anei jing dŭm mta phŭn bi mklă kơ klei jăk khua ƀĭng kna Y-Pôl lač hŏng Y-Tit kơ phung đăo Sang Aê Diê Kôrantô jing sĭt. Wăt tơdah adôk lu klei kƀah hlăm klei hdĭp tui hlue Khua Yang, ƀiădah phung đăo Kôrantô ăt mâo klei jăk leh anăn năng dưi mâo klei bi mni sĭt mơ̆ng khua ƀĭng kna Y-Pôl, digơ̆ amâo ngă kơ ñu êdu ai ôh êlan 14, 16. Jing anak Aê Diê sĭt nik, phung mă bruă kơ Khua Yang brei blŭ klei sĭt nik, leh anăn klei diñu bi mni kơ grăp čô ăt brei jing sĭt. Khua ƀĭng kna Y-Pôl amâo bi mni čiăng mjing klei hmăi ôh ƀiădah ñu ƀuh klei jăk mơak phung anak hlăm mngăt mơ̆ng pô. Wăt tơdah klei digơ̆ dôk ngă năng ai mâo đa đa mnuih ƀuah, klei bi mni sĭt ba klei mđĭ ai prŏng kơ phung hmư̆, jing klei mđĭ ai đru digơ̆ jing jăk hĭn. Anak mnuih khăp hmư̆ klei bi mni, wăt klei bi mni akâo sĭt. Klei bi mni knŏng jing klei blŭ hrăm, amâodah klei bi mni mgưt tăp năng knŏng jing klei bi mni mă ai čiăng duah klei jăk kơ pô. Brei drei răng kyua anăn jing dŭm klei mplư ngă kơ drei čhuai kơ klei pô amâo mâo ôh leh anăn mgao. Phung đăo kơ Krist brei bi mni čiăng hdơ̆ng bi mđĭ ai ƀiădah brei hdơr drei jing anak Pô Sĭt Nik anăn sĭt bi mni brei bi mni hŏng ai tiê sĭt. Klei drei bi mni kơ pô mkăn jing klei sĭt nik mơ̆? Drei hrăm mbĭt wah lač: Ơ Aê Diê sĭt nik, kâo dưi mñă Ih khăp nanao kơ klei sĭt nik. Akâo kơ Ih đru kâo hdĭp sĭt nik nanao, blŭ klei sĭt nik hŏng grăp čô mnuih čiăng năng jing anak Ih. Amen. Blŭ klei sĭt nik hdơ̆ng ayŏng adei pô, bi mtô klei khăp, mă bruă kơ Ama, jing sa gŏ sang kjăp hlăm Khua Yang. Klei bi mni sĭt bi ktang phung drei. Klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei, čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hlue ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.